Mothe wa rucio ngucanio imwe no igakorwo igithako rigi nene ya KPL kuria timu ya Vihiga United ikanyita ugeni timu ya Chemelil Sugar kiaro-ini kia Bukungu kaunti-ini ya Kakamega. Timu ya Vihiga nigakorwo igetha hotani na kwigwatira point 3 one thutha wa gukorwo hatika-ini ya kugwirwo ni ithanwa ya kuharurukio ngathi kimera giukite. Tukimurika ligi ya NSL, ngucanio citiganite ni igathako kuria atongoria ligi ino Kisumu All Stars makanyitwo ugeni ni timu ya Bidco kiaro-ini kia Thika. All Stars magakorwo magitanya kunenehia mwanya gatagati kao na timu ya Wazito aria maikaire namba 2. Imwanana cia kocha Ken Kenyatta, timu ya Ushuru ni makanyita ugeni timu ya Talanta FC kiaro-ini kia Kamtoyoyo. Ushuru aria mariona kioneki gia kwabatira ligi nene kimera giukite magakorwo na ururu one thutha wa kuhotwo ni timu ya Bidco kiumia kihituku. Timu nayo ya Kangemi All Stars aria mari hareteka-ini ya kuharurukio ngathi kimera giki makanyitwo ugeni ni timu ya Thika United kiaro-ini gia Thika. Nairobi Steamer makanyitwo ugeni timu ya St Joseph's Youth. Green Commandos makanyitwo ugeni timu ya Migori Youth. Tukimurika ligi nene ya Nyarari, timu ya Gaspo ni makanyitwo ugeni timu ya Kisumu Starlet. Gaspo aria mari na kiroto gia kuhota ligi ino kwa rita ria mbere maumite thutha atongoria Vihiga Queens mena point 27 huku Vihiga mena point 30. Timu nayo ya Oserian makanyitwo ugeni timu ya Nyuki Starlet kiaro-ini kia Oserian guku Kayole Starlet makanyitwo ugeni Spedag. Ifuatira metha mathako ya Kameme TV ni Ndara wa Gateri.